Ale Tuhan Debata Amanami parasi roha, na mandok mauliate do hami ale Tuhan di bagas manogot ni ari on. Jala mangkilala do hami Tuhan di denggan di basamna hujalo hami di ngolu nami on. Marhahipason do hami sahat tu sadari on. I ma na patupahon acara ni amanami i ma Ompu Pido Silalahi naung saur matua. Alani i ale Tuhan, Ho ma tongtong na martonjoli punguan on sian na mamungka sahat pe na mangujungi annon ale Tuhan. Lean ma tutu di keluarga nasida hahipason, gogo tu bang pikiran dohot di sude keluarga ale Tuhan, dohot di angka tondong sisolhot na naeng ro mangogot bagas on. Ho ma tongtong na mangiringi nasida sahat tu punguan on ale Tuhan. Alani i ale Tuhan, ndang margogo hami Tuhan molo so Ho do na mangiringi hami. Alani i jumolo ma hami mangido hasesaan ni dosanami, asa tama hami Tuhan di adopanMu. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu adopanMu. Amin. Di hamu dongan sahutanami, asa tongtong di bagasan sada ni roha hita di parsaurmatuaon ni bapanami na tapadopadop di jolonta nuaeng. Hombar tuson, gomos hami mangido tu hamuna saluhutna hombar hulahulanami, asa marhite angka hata pasupasumuna i, ampe tu simanjujungnami saluhutna pinompar ni damang naung jumolo on. Songon i ma nang di hita saluhutna pinompar ni damang naung jumolo on, asa sada tahinta paborhathon bapa on di bagasan unduk ni roha hita laho manjalo angka na hombar tu paradatonta di bagasan lomo ni rohanta. Tung songon i be na boi hata huboan sian hami paidua ni suhut, songon i ma hata gabe hata horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Jujur, singkat ni natuatua, pasahat hami tingki tu hamuna hasuhuton. Luluan, na saur matua, damang dohot dainang, songon i nang amanta raja na pungu dison, asa rap mambege ma hita, da amang, i ma songon jujur ngolu ni hahang nami on, na tapadopadop nuaeng on. Tarsongon on ma partordingna. Jujur ngolu Ompu Pido Doli Sihaloho. Ulaon saur matua. Ia ompung nami, ompung marhophop, mangalap boru Manurung, anakna tolu. I ma Ompu Borngin nomor sada, nomor dua Ompu Leang, nomor tolu Ompu Gupar. Ompu Gupar on mangalap boru Manurung. Anak si nomor tolu sian Ompu marhophop, i ma Ompu Gupar on, tubuna tolu. Nomor sada, sada anak, dua boru. Anak ni Ompu Gupar on, i ma bapa nami, natoras ni abang nami, na tapadopadopon nuaeng. I ma Ompu Sinar na mangalap boru Manurung. I ma na manoparhon, na manubuhon abang nami na saur matua on. Dua anak, sada boru. Haha nami siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Butarbutar. Abang nami na saur matua on, i ma anak sipaidua na mangalap boru ni raja i, boru Siagian. Anggo damang, anggo abang nami na saur matua on, tubu 1951. Marhasohotan di basabasa Tuhan do di abang nami on, na saur matua on, dua anak, opat boru. Ia anak nami siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Turnip. Dibasabasahon Tuhan do di nasida sada anak, dua boru. Ia anak nami sipaidua mangalap boru ni raja i, boru Hutauruk. Ala ndang adong dope di nasida dakdanak na di Jadi marpangidoan hami tu amang raja, damang dohot dainang, songon i angka hulahula nami, tulang nami, asa anggiat diboan hamu tu tangiang, i ma tu parumaen nami on, tu anak nami on, asa anggiat dilehon Tuhan asi rohana, dilehon, dibasabasahon Tuhan di nasida. I ma songon dakdanak di nasida. Asa pangidoan nami tu hamuna raja nami, dohot songon i angka tulang nami, dohot di angka raja nami na liat na lulu di bagasan tingki on. Jadi i na sipae poda aha do. Porima di hamu saluhutna raja ni hulahula nami, asa boan hamu di tangiangmuna, asa anggiat dipasupasu, dibahen Tuhanta di rumah tangga ni anak nami Sipaidua. Dohot marhamulian ma tu anak ni lae nami marga Sianipar. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida lima anak baoa. Boru si nomor dua, marhamulian ma tu anak ni lae nami na marmarga Siahaan. Dibasahon Tuhan do di nasida sada boru. Boru sipaitolu, marhamulian ma tu anak ni lae nami Simarmata. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida dua anak baoa. Boru nami si nomor opat, marhamulian ma tu anak ni lae nami marga Sitindaon. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida sada baoa. Jadi pungu ma pomparan ni abang nami on, dua anak, opat boru, 12 pahompu, dua parumaen, opat hela. Pungu ma sude 24 halak. Ia abang nami on tubu tanggal 25 bulan 5 1951, marujung ngolu tanggal 18 bulan 8 2021. Jadi tutup usia 70 taon. Songon i ma, songon jujur ngolu dipatupa hami di bagasan tingki on, sai anggiat dipasahat Tuhan ma saluhut di angka pomparan ni abang nami on, songon na hita saluhutna sai dipasahat Tuhan ma, mulai sian tingki on sahat ro di salelengna. Boti ma jujur ngolu dipasahat hami di saluhutna. Boti ma. Saur matua on. Jadi mangihut ma muse acara na paopathon, mandok hata ni natuatua di huta, Kris Pompar Balong, pasahat hami partingkian. Parjolo mauliate ma tadok tu Amanta Debata partingkian basa i, siala asi dohot holong ni rohana na mangalehon di hita saluhutna hahipason. Tarlumobi ma di pada saat tingki on, di pandemik 19 on, boi hita patupahon adat parsaurmatuaon ni damang na saur matua on marhite las ni roha. Dison jongjong hami sian natuatua ni huta dohot pompar huta na sia huta nai. Las rohanami mamereng di harentaonmuna, tarlumobi di hamuna na mardongan tubu pomparan ni Silalahi Sabungan na adong di Kecamatan Teluk Mengkudu on. Alana molo huparrohahon hami na saleleng on, pas do songon hata ni parsinabunguna na bodari, kemungkinan besar molo pangidoan ni damang on tingki ngoluna, boha ma asa maju sude marga Silalahi. I do anggo di roha ni on. Alai sebagian godang do ndang terima di cara ni natuatua on, laho mamimpin tarlumobi di punguan ni Silalahi Sabungan. Alai songon hami sian dongan sahuta, molo di hami na mardongan sahuta, selalu aktif do nion natuatua on, na gabe maniroi angka ulaon di hami na mardongan sahuta. Tulang rorobot, tulang, bona tulang Manurung, bona ni ari Manurung. Raja nami tulang, hamu ma sauduran ma hamu pancalon nami di hamuna. Boti ma, mauliate ma, marsuara ma hamu. Dohot bona tulang bona ni ari, mangarade hita, parade hamuna hombar tusi. Laos di hamuna parhobas nami, boru nami, parade hamu dohot parjambaron. Jadi, mauliate ma, mauliate ma di Tuhan. Di hita Manurung, boru, bere dohot ibebere na adong di kecamatan on, manang na dison di ulaon on. Suang songon i ala hita do tulang dohot bona tulang dohot bona ni wari. Rap ma ulaon. Sonang do mangaliat do ra nasida. Mangaliat sonang ma tulang, baru na mulak tu saput i. Asa tor tuson tandok na masuk. Pajonok hamu ma i tor tuson. Ia, denggan ma baen hamu, jalang hamu tulangta. Jadi ma, jadi ma, sasa. Nah, tadi. Pasahat tu tulangta. Ia. Angka na masuk, parrok hamu, parrok hamu. Nah, hamu tulis sude. Na songon. Ia, boi do manampi. Jala hamu tulang, jala hamu tulang, kusuk, kusuk, ai. Somba-somba nami. Unang adong ketinggalan, le. Untuk hamu sian amplop nai. Molo eme pabaen hamu, unang ke masuk. Ia. Rade hita, rade. Nami parjongjongan on hurang denggan do hilala hami. Gabe parjolo borumuna hudapothon hami, ukuranna boha do pudi halak on. Jadi, atoron hamuna jo denggan parjongjongan i, annon pe annon dung martonian. Lehon hamuna jo waktu di hami, asa hugoarahon hami jo sipiriton di angka tua, angka boru nami dohot angka na hombar na sigoarahon nami annon ate. Olo. Jadi martangitangian ma hita asa humatop ulaonta. Ala naung sahat hita tu bagas ni amangborunta Silalahi naung saur matua on. On ma boras pir tu boru nami, boru Manurung Siampudan. Boru Manurung Siampudan. Tor, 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 tor. Olo, edi, ya, mama kai bodok on. On ma boras pir tu boru nami, boru Manurung Siangkangan. On ma boras pir tu boru nami, boru pomparan ni ompung nami Siampudan. Boras pir tu pomparan ni boru nami, boru Siampudan. Oh, Sipatongan, oke, Pak. Ah, kasih, Pak. Jadi on ma tu bere ni Manurung sude. Tu bere ni Manurung sude. Ajaro, lelai, tu bere ni Manurung be, oh. On ma sada tu bere ni Manurung. On ma tu bere nami, bere na matua, pomparan ni Si Raja Tambun. Bere nami Si Raja Tambun. On ma boras pir tu bere nami Si Raja Turi. Nangkin parpunguan nami anggo manurut aha ni panggoraon i, nang hurang godang on. Alai marmuat-muat i ma tu angka jaman nuaeng on, di angka parorot, di angka sada kebetulan angka ulaon na manurut dope. Jadi, las ma rohamu di haroro nami. Manang songon dia pe siboaboan nami nangkiningan, boras pir dohot eme na mardukduk. Aung hata ni natuatua mandok, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu, jurujuru ma nang pangomoan. Suang songon i eme na mardukduk. Hata ni natuatua mandok, eme ni Sambatua parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata do silean tua, horas ma hita tongtong diparorot. Ima tutu. Jadi, amangboru, tangkas do bege hami songon hata ni natuatua i, nangkiningan natuatua ni huta dohot parhuta. Mulai sian na monding lae on, renta do hamu hubereng hami, laho pauturetureon ulaon angka saur matua. Jadi las rohanami, molo hubereng ho huingot na salelengna on, hira na hurang harmonis do hamu, sesuai tu hata ni natuatua ni huta i. Jadi las rohanami, las partingkian on, di na renta hamuna. Sihaloho. Jongjong do hami ma tulangmuna marga Manurung, mengucapkan turut berdukacita sidalan-dalanna di parsaurmatuaon ni lae nami on. Jala ro do hami tu marlas ni roha mangida umpu pari lae nami on, ari bereng hamu asa ro do rohamuna, na patupa on adat na gok di parsaurmatuaon ni lae nami on. Asa balintang ma tupa gabe, dadi ma tinampa tabo on, ari boga i pola dongani hamu tu marsipaolooloan. Nangkin hubege hami nangkin tarida ma pari sumur, tartupa pari natuatua on. Tarida tutu disi ma i sijagal ari duhut-duhut, na di haraguru ni lae nami dison. Ari bagasan ampak siomar sui, tolu siomar baret, na marsiomar pargombiring dohot eme na marendut. Asa pir ma pongki baru-baru manggo pansalongan, asa pir ma tondi mundul ma lewat angka padabotan. Asa eme sitambatua parlinggoman ni dengke na mokmok, Amanta Debata do pangalo batua, horas ma tongtong diparorot. Dison muse dibereng hami. Baringin. Asa martangkap ma tu baringin, marurat ma jaujau i. Pir ma tondi baringin tumpahon ni Amanta Mulajadi. Dison muse dibereng hami. Di baru sanggar. Asa tu sanggar ma tu amporik, tulang ma satua. Sirang ma tu parparanmu, gabe na di tanganmuna. Di balian do godang maoa, di huta marlas ni roha. Dison muse tabereng ni Sibijuang. Molo dapot hamu pinompar ni dua tu dolok, dapotan masuru tolu ari, tu tolu hamu dapotan molo na tio, di na horong hamu dapotan pagada lomak. Eko, disi ma sada be. Onom, sada be ma i. Pampusian anak sada. Pampusian anak. Pampusian boru sada. Pampusian boru. Tu na marhahamaranggi sada. Marhahamaranggi. Tu iboto ni laengkon sada. Tu ibotona sada. 10. 10. Sada ma tu panuturi, marga Sinabung. Songon i ma ulos na boi tarpatupa hami sian hami tulang. Mauliate ma. Iya. Opat ulos. Olo tulang. Hamu mangaturhon i, amangboru. Iya, gabe jala horas. Songon i olo la, songon i, gabe jala horas. Ari. Ari. Songon pangkataion na bodari amangboru, opat ma sian hami. Jala hamu ma tong na mangaturhon. Gabe tulang, gabe. Jadi oke, asa dos rohanta, sada. Parjolo ma tulang. Parjolo ma tulang, baru tulang. Iya. Jadi tarsongon on ma tulang. Hami on si nomor 2. Boru siangkangan. Boru si nomor siangkangan. Ya, si mamu. Boru si nomor 2, tor persiap-siap patolu. Iya, boru si nomor 3. Siap kudan. Iya, si mamu. Iya, lo masuk ini. Iya. Boru si nomor 2. Si nomor 3. Asa tarida jo pomparanmuna jo sude, tulang. Andok pe, molo tung mangalompak-lompak pe pambagi nami, na las ni rohamuna ma. Si nomor 4. Boru. Baru pahompu sian bawa. Mana siangkangan? Pahompu barang pigo, pigo. Iya, di sini kan pigo. Ai kadang parumaen i dope, pahompu boru. Oke. Pahompu sian boru. Fernandes. Baru padua ni suhut. Na marhahamaranggi. Anak ni abang siangkangan, i dia nasida. Op, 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 op. Ulang lewat. Masuk. Masuk. Iya, namboru, namboru. Iboto ni na monding on. I dia nasida, iboto ni na monding. Iya. Isi dope namboruna, oh, tulang, babaen on. Siap, Mas. Baru panuturi ma parhata nami, baen ma. Maju ma ho. Ini saya sudah ngomong kena denggan nami, ya. Ya, au protokol lah. Ya, beda lah horas. Jadi, ba tulang, nasi kope. Masuk ma muse sian bona tulang ate. Ya, udah. Sada ma sian anak bawa. Masuk, siangkangan ma. Sada sian boru. Masuk. Bona tulang, bona tulang. Iya, sian boru. Masuk boru siangkangan. Sian ipar, sian ipar, ini sian ipar. Iya, oke. Siap hamu. Pahompu sian anak. Pigo, pigo. Pahompu sian boru. Pahompu sian boru. Iya, opat, kasih kok bete. Bona ni ari. Marhusor ma, unang be siangkangan, si nomor 2 ma bawa. Asa ombar tu hana. Asa unang gabe lala oleh gabe di loja. Iya, baru sian boru si nomor 2. Idia boru i, asa marsoring-soring hamu, ndang sulat sada jongjong pardalan. Anggo pahompu holan on nama hulala. Pahompu, pahompu, pigo, pigo. Baru Fernandes di belakang. Iya. Jadi mangarade hita angka.